Бу саҥа үүммүт 2025 сыл тохсунньу 18 күнүгэр Саха АССР норуодунай бэйиэтэ, Российскай Федерация культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха АССР ускуустубатын үтүөлээх деятеля, Саха хомсомуолун бириэмийэтин лауреата Иван Михайлович Гоголев-Кындыл төрөөбүтэ 95 сааһын туолла. Бу күн чэрчитинэн Иван Гоголев ырыа буолбут хоһоонун дьон-сэргэ төһө билэр эбитий диэн биһиги ыйыталаһа бардыбыт. Биһиги ыйытыыбыт сөптөөх хоруйа бу сылдьар. Маннык сөпкө эппиэттээтэхтэринэ биһи кинилэргэ сюрприз биэрэбит. Сахам сирэ барахсан ырыа буолбут хоһоону саха норуодунай суруйааччыта суруйбута. Кини аата? Ырыа буолбут хоһоону да. Сахам сирэ барахсан диэн ырыа буолбут хоһоону саха норуодунай суруйааччыта суруйбута. Кини кимий? Аата? Күннүк уурастырып. Саха сирэ барахсан да. Тоборуокап да. Балкабырыс. Ырыата буллаҕына үрүҥ эһэ диэнтэн саҕаланар диэн подсказка биэрэбин. Ой. Ой, билбиппин Оо, ким билэр? Ой, билбиппин. Сахам сирэ барахсан диэн ырыа буолбут хоһоону саха норуодунай суруйааччыта хоруйбута Кини аата Ханнык именно ырыаный да ол? Саха ыллаан иһитиннэр ырыа да. Чэ, кыратык подсказкалыахха. Үрүҥ эһэ диэнтэн саҕаланар. Оо, дьэ билэр этим даҕаны, я забыла. Билигин эппиппин. Үрүҥ эһэ арҕаҕыны Үллэр баллар. Оо, дьэ, уже ох билбэппин. Үтүө күнүнэн. Сахам сирэ барахсан диэн ырыа буолбут хоһоон бар. Маны саха норуодунай суруйааччыта хоруйбута. Кини аата? Ой, ону билбэт буоллаам дии. Кыл. Ой, маан лаабыттара дии. Хассарда. Дьэрэ? Ой, не помню. Ой, прости, не помню. Кындыл да. Саамай сөп! Онон эйиэхэ бүгүҥҥү күнүн олус үчүгэйдик таһарылаахтык астын диэн сюрприз туттарабыт. Ой, махтал. Спасибо. Уонна эҕэрдэлиибит бүгүҥҥү опроспутугар үгүс элбэх киһиттэ ыйыттыбыт уонна олус үчүгэйдик таайдыҥ. Кырдьык даҕаны бу биллэр Сахам сирэ барахсан диэн ыры хоһоонун Гран Григорян матыыптаан олус үчүгэй ырыа буолан тахсыбыта. Сахам сирэ.